Ndifuna ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza Mulungu chifukwa watikonderanso. Tidali ndi usiku wopsa, usiku wopambana, usiku umene tamuona Mulungu akukhala Mulungu, akutiyendera mwapaderadera, chisomo chake chitakhala chochuluka pa ife, andikumafikanso nthawi inoyo. Ine nkona chisomo, okondedwa omvera, chifukwa sichophweka koma nchapamwamba. Mulungu alemekedze mawu ake. Okondedwa omvera, lero ndi pa 6 December 2024. Tikudutsatu okondedwa, tikuchimaliza chakachi. Koma mzanga, kumapeto kwa chaka ku Satana zimene akuchita, akulimbana ndi mathupi anthu oyera mtima, akubweretsa zopweteka zoopsa, abweretsa zowawa m'matupi. Koma ndiyamika Ambuye, tili ndi otipulumutsa, andatilandisa, sangalole kuti tikhalebe mu zimene Satana akufuna. M'bale, ndimafuna masiku pamene tili mu nthawi yosiriza ukhale wokonzeka. Konzeka pomulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Konzeka pomkakamira Khristu masiku osirizana. Usakakamire dziko ayi. Ambuye akudalitseni pamene mukupanga chisankho chakumkakamira Khristu. Cha dziko lina lililonse chimene chimakhala chapansi pano sichikupatsani moyo, olo chikumaoneka chokukopani, koma sichipereka moyo, chimapereka imfa. Yesu yekha ndi amene amapereka moyo. Ndifuna ndilemekedze Mulungu chifukwa cha tsiku limeneli. Lero ndi tsiku limene tikumalizitsa, okondedwa, kufikira mawa pamene tizalowanso magulupu ena amene tizalalikire za uthenga wa Mulungu. Ambuye akudalitseni okondedwa, chifukwa ndinu olimbika pakumvera mawu a Mulungu, koma khala nakuchita chimene mwamva m'mawu a Mulungu. Ambuye akudalitseni okondedwa. Dzulo timakamba za mtima wolapa umene Mulungu amaulanditsa ku chilango, amaupulumutsa ku chilango. Pali chilango chimene chimakonzedwera mtima umene ndi osalapa. Kuteko wina aliyense akamenda moyo osalapa ayembekezere kuzalangidwa, chifukwa sizingatheke okondedwa kuyende moyo osalapa koma nkuzalandira moyo osatha ayi. Koma ngati sukulapa, moyo wako kuyenda moyo wauchimo, ukaonongeka. Ndiye chisanawonongedwe, okondedwa, Mulungu abweretsa chenjezo. Afuna mtima umene kuti uvomereze: "Hey, Ambuye, kuopsa kwanu ndakuona, zachilango mwachilankhula, koma ndakuonani mukufuna chokuti tichite ife tingolapa. Ine ndabwera ngati mwana wanu, ndikhululukireni ndipo sinzachitanso, ndiyamba kusatirani Ambuye." Pamenepo Mulungu amakuchotsera mchilango. Chifukwa dzulo, okondedwa, malo ano tidaona ku Nenevi kumene Yona anapita kukalalikira uthenga, ulendo oyenda masiku 3. Koma atamba kulalikira tsiku loyamba, mafumu atamva za meseji yona kuti kuli chiwonongeko chikubwera, pangosala masiku 40 okha, osatinso mzanga kwa zaka, kwa miyezi kapena zaka, koma masiku 40, Nenevi ngati salapa nkubwerera pa Ambuye asanduka bwinja, Mulungu aononga. Atamva mafumu anazichepetsa ndi kuchoka ku mipando yachifumu, navula zovala zachifumu, nafika povala ziguduli ndi kukazigwetsa pa fumbi. Okondedwa, ndi makampani kuti dziko usogoleri ukamayenda mu uchimo umazunzitsa dziko. Koma mtsogoleri ndi kuthekera kuona kuti pokhala dziko tachimwa, tipange zotere zotere, ndipo anthu amasatira zimenezo. Pa mpingo chimodzimodzi. Koma vuto lilipo ndiyoti voice yodziwa kuti ife tachimwa tayimva, koma kuti tibwere tigonje tilape sitikufuna. Nde ndimalankhula kuti ngakhale mziko, ngakhale muzi, mutha kusankha anthu osogolera muzi, anthu osogolera dzikolo, mwina zinthu zisintha. Koma ngati salapa, okondedwa omvera, pali ngozi. Musayiwaletu mu ufumu wa David anakumana nazo zimene Sauli anasiya. Sauli anasiya udani ndi Mulungu. Zosatira kunamgwera dzina zimene David amazidabwa: "Kodi izi zikundigwera bwanji? Kodi chachitika nchani?" Ndi pamene anapita pamaso pa Mulungu ndikukagonja molapa: "Ambuye, zikutigwereranji njala zotere? Mavuto a mtundu uwu akugwa chifukwa chani? Kodi ndachimwiranji Ambuye pamaso pano?" Anamuza ndi Sauli amene anachoka ataononga. Chifukwa okondedwa omvera, ngati ziko ukangokhala kuti udali mtsogoleri osemphana ndi Mulungu, Dzikolo umalisiya lili lotemberereka iwe ukamachoka. Pafunikira pemphero lolilapira dziko kuti Mulungu achotse mkwiyo wake kuti dziko lipeze mtendere. Nde ndimayerekeza kuti kodi dziko langa silinafike pa mkwiyo wa Mulungu? Malingana ndi nyengo zathu zimene tikudusa, tivomereze zinthu zasintha inde, koma nanga mmene tikudutsiramu ifeyo zikuonetseratu kuti china chake sichili bwino. Okondedwa, pafunikira kulapa dziko langa. Lero ngakhale dziko langa ulemu lilibe, anthu amalankhula amene angathere, kuli kupepusana, kulibeko ulemu, ulemu watha. Dziko limene Mulungu achoka, ulemu umatha. Mbanja limene Mulungu sakupezeka, ulemu umatha. Kulemekezana sikupezeka. Okondedwa, kodi si zimene tikukumana nazo? Kodi chizindikiro choti Mulungu achoka mdziko, ulemu umachokanso, chifukwa mwini ulemu ndi Mulungu. Kulemekezana kumachoka, mwini kulemekeza ndi Mulungu. Okondedwa, mtendere umachoka, mwini mtendere ndi Mulungu. Dzikolo limakumana nzopweteka nthawi zonse. Zoyamba zina zikamachoka, zina zikubwera, zomachita kusemphana, kumachita kuwuzana kuti tulukani nafe tilowe, mukhangati mukutichedwetsa nthawi kuti tiyambe kuwagwiragwira anthuwa. Ndiye umapeza kuti njala ikuchoka, pakubwera matenda, matenda akuchoka, kubwera anthu kumangokangana khokho, kumangommenyana, kumakhapana. Zimeja zimachitika fana kuti mdzikolo chitetezo chachoka. Mulungu amene amayang'anira dziko, ife amayang'anira sa asilikali. Asilikali alibe mphamvu, mzanga, amene acho zingoyang'ana. Olo ali ndi mfuti, pamadzuka chimene chimakangonjetsanso msilikaliyo. Ali ndi mfuti choncho, bomba atamangira, koma nkukachiona china chitangwira ndi kugwira phanga uzokuti ife ndifeyo. Munomo muno sitimakha ndi mphamvu mukakhala Mulungu. Koma ngati Mulungu achoka, iwe mfuti sungaombe ayi. Msilikali uja, mzanga, amene uja amakhala opanda mphamvu amene uja zikazuka zimenezozo. Koma zimafuna mwini wake Mulungu ndi amene amazazikhazika bata. Khalani bata ananga, khalani bata pa ananga, musazuzenso ayi. Koma ngati simulapa nonse ngati ziko, mmadziwa kuti pano Mulungu anatichokera. Koma chimangofunikira khala novomereza kuti Mulungu tikhulukire. Kampa mpingo, ma intercessor atha kupemphera koma zosasintha. Chifukwa chani sizikusintha? Mwachosa mwini wake amene amasintha zinthu. Pemphero popanda iye silimasintha kanthu. Kuteko usamachite mistake ukhala wochimwa ndozipemphera kuti Mulungu akupatsa chisomo. Pemphero limene atakumve pokhala wochimwa Mulungu ndiloti ulape, umuze Ambuye, "Pepani, ndine munthu wochimwa, ndikhululukireni," ndofotokoze zimene unachimwa iwezo. Koma ukamapemphera ndifuna business, iye ayisulandira. Olo iliko kumwambako business amapereka, koma iwe ayiweyo khasipezeka chifukwa cha tchimo limene wokuchita. Chofunikira kulapa. Utamaliza kulapa, Mulungu amadziwa zosowa zako. Ambuye akudalitseni. Lero ndili ndi mawu ochenjeza, mawu ochenjeza. Wokondedwa, ndikukamba za mawu ochenjeza lerolo. Tiwerenga buku la Mika, buku la Mika mutu wa mutu namba 2, ndime tiyambira 1, tiwerenga ndime zitatu zokha. Mawu osogolera kuti mawu akutsutsa akulanda zaeni. Hey, wokondedwa, kumapeto kwa wiki iyi Mulungu akulankhula zoopsa. Sindikudziwa Mulungu afuna chani pa moyo wanu komanso moyo wanga. Lero tikukamba za mawu ochenjeza. Ngati sitimvera, tsoka likubwera pa ife. Ambuye atithandize. Tiye tiwerenge, m'bale, nsakuchedwetsa. Baibulo likuti, "Tsoka kwa amene amakonzekera chiwembu, kwa amene amakonzekera kuchita zoyipa usiku pa pa mabedi awo, kukacha mmawa amakachitadi, chifukwa ali ndi mphamvu zochitira zimenezo. Amatsirira minda ndi kuyilanda, amasilira nyumba ndi kuzilanda, amatenga nyumba ya munthu mwachinyengo, munthu mzawo nkumulanda cholowa chake." Chifukwa chake Yehova akuti, "Ine ndikukonzekera kubweretsa tsoka pa anthu awa, tsoka limene simuzatha kuzipulumutsa nokha. Inu simuzayendanso monyada, pakuti izakhala nthawi ya masautso." Atate, Mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, inutu tilankhuleni mfumu, ife tizamva. Kulankhula kwanu Ambuye kumapereka moyo. Mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Okondedwa omvera, anthu akhala akufunitsitsa titanziwa mtumiki ameneyi zina lake ndi ndani. Ndimalandira mafoni amenewo, ena mpaka amandiuza, "Tikufuna mutipatse nambala ya mtumiki uyuyu amene akutumikira audio iyi," kuti amatitumizira nkutitumizira message yake ndi imeneyi. Chifukwa chisomo cha Ambuye sindikudziwa, koma Mulungu anandipatsa chimenecho, chinthu chofunikira. Olo musati musandiziwe, okondedwa, koma mutaziwana ndi Mulungu chakwanira. Kuteko chimene chikufunikira ndi Mulungu adziwike. Nthawi inake Mose amamufunsa Mulungu, "Kodi mwati ndipite kwa Igupto?" Ali, "Mpita kwa Igupto." Ali, "Kodi nkakafika mwa Igupto mu ndikanene kuti akakandifunsa, 'Wakutuma iweyo ndi ndani?' nkanene kuti ndani?" Akuti, "Uzikanena kuti Ine ndine, ineyo ndine." Mbale, tamvetseratu zina la Mulungu limenelo, Ine ndine. Kodi anthu achimene afuna adziwe ndi zina? Angakhale, okondedwa mvera, nthawi ina yake Yakobo atakakamira munthu wa Mulungu, mthenga wa Mulungu, pa Yaboki, anafika pofunsa, "Mundiuze dzina lanu, ndinu ndani?" Ali, "Undifunsiranji zina? Nkhani sikufuna kudziwa za dzina, nkhani ndikufuna kukumana ndine. Chokhacho choti wakumana ndine chakwanira, chokhacho choti ndakusintha dzina chakwanira. Undidziwa kusogoloko, tikamba kumalankhulana zochuluka fa pamene tapanga chiyanjano tizilankhulana." Okondedwa omvera, kuteko chimene ndimafuna kwambiri pamwe wanu, mudziwane ndi Yesu. Ku UK kumene muliko, ku Botswana kumene muliko, okondedwa omvera, ku America kumene mumakhala, ku Nigeria, tili mchisomo m'bale, mmenemo muli anthu amene mmamvera message, ku Mozambique, Mulungu akudalitseni. Famankondanso Ambuye kumvera message. Ndikudziwa kuti simungakhale nonse. Ku Zambia, Malawi, South Africa ndi madera ambiri, maiko ozungulira kumene Mulungu akulankhula nanu, musalole kusemphana naye pamene akulankhula. Mulungu wathu ngwabwino. Okondedwa, lero tikukamba za mawu ochenjeza. Pali china chake chimene anthu akuchita, ndiye Mulungu akulankhula kuti tsoka kwa amene amakonzekera chiwembu, kwa amene amakonzekera kuchita zoyipa usiku pa mabedi awo. Pali mtundu wa anthu, okondedwa mvera, wina Mulungu akulankhula kuti ngwatsoka. Mulungu akayika pamaso pa munthu soka, palibe chimene chimakwanisa kuzalichosa sokalo. Olo ndalama utakhala nawo mabiliyoni, koma samazachosa soka limene walankhula Mulungu, ayi. Andi Mulungu akamafika pomana kuti tsoka, ndikuti pali chonyatsa chimene iweyo kuchita, ndi aliyense wakuchita choyipa amakhala wasoka pamaso pa Mulungu. Mwina peno thomachita makani, a wasoka ndani? Wasoka ndiweyo. Koma ndikuti ngati walankhula ndi Mulungu, lotazibakira soka lozichita kumayenda nalo, wayika siru soka pa iweyo kufikira utapepetsa, "Ambuye, ndamva za tsoka." Nde soka lanu mukalankhula pakamwa panu lovuta kulichotsa, munthu sangachotse, andi mmachotsa ndinuyo. Pali soka linatu limene anthu atha kunenera pakamwa pako, koma Mulungu amalichotsa sokalo. Koma pali mtundu wa tsoka lina limene iweyo ukangoti Mulungu alankhula za sokalo, ngati subwera mwansanga kuzapepesa pakamwa pa Mulungu, okondedwa, uyendadi musoka. Ndi akuti pali anthu ena ake amene amangokhalira kukonzekera chiwembu, achitira anzawo chiwembu, achitira anzawo chiwembu, khandi aphe aphe, asoka. Amene pa mabedi pawo amakhala kulingalirapo zoyipa, kumakonzekera zoyipa. Munthu kukhala pa bedi pake usiku wonse, malo omwe ni nthawi ya intercession azipemphera, ndi kumangokhalira m'malingaliro mwache kuganizira zoti akalande banja la munthu wina wake. Soka. Kulephera munthu wamamuna tulo, kumangokhumba mapulani oti mawa kukacha mkazi wamamuna wa mkazi uyoyo ndikamulankhula choncho, wamwini waketu, wamwini wake. Kumpangira pulani mpaka nakamtenga khale mkazi wake. Ndikamba banja lenileni, ali pa bedi imodzi, agona pamodzi, koma bambo palibepo, akulingalira zoyipa. Amayi palibepo, kuti kunkhani olo mukulankhula sakudzimva, akulingalira zina zake zoyipa. Wina ndikukamba kulinga zokathesa ntchito ya munthu, and Baibulo likuti mamawa kukacha ndikukakwaniritsadi chimene amalingalira. Soka tili ndi ambiri amalingalira usiku, amene ja sindikwamva bwino, ameja ndisiya kuyankhula nawo basi, kukangocha ndiziwanso ine ndikusintha, ndikaona kubwera uku ndizikwiya eti, kuchita kuchaliratu ndidzikwiya. Ndikamba ndi wina anachimangadi pano, zaka zikutha samalankhulana ni nzake, koma kutchali chisajomba, amapemphera, amapita daily, ndi mayi wa mvano, ndi wachigwirizano, amayimbira kwayala, ndi wa praise team, ndi ndikondi, ali pa mpingo panampasa udindo, koma nyumba ina wachita kulumbira, sindizapondapo ndi adani anga, nkazaponda Mulungu azandikanthe, mpaka nakufika pozitemberera yekha. Soka, uli nsoka iwe, uli ndi soka ngati sulapa, uli nsoka lalikulu pa moyo wako. Akuti amene amakhala pakama pawo usiku ndikumalingalira zoyipa, kukacha nkukachita. Okondedwa, ndimafuna ndikudzeni kuti kutekolo kuba umakhala kuti wachita kayi, walingalira mu mtima mwako, umakhala wabakale, ukakamakwaniritsa ukatenga kanthuko, koma mtima umakhala wanyamula kale. Tikuvana inu amene mmagwira ntchito makampani, mumagwira ntchito mwa azungu, mwa mabwana ena, mumalingalira pamene anasiya makapu aja, konenga nasiyapo kalekale, mabwana aja sako sama anayiwala. Mawa kukangoti kwacha nkamba kusuntha makapuwo, ndikatera zikagwira ntchito zanga, amene aja ntuluka nawo pa gate. Okondedwa omvera, Baibulo likuti soka, chifukwa kubako nkulingalira zoyipa kumeneko, ndo makatulusadi. Okondedwa, zimene zija Mulungu anadzidziwa kale kuti m'mitima mwa anthu azizichita. Koma Mulungu atithandize. Okondedwa, Mulungu atithandize. Mzimayi nkumachezani nzache, koma mumtima mwache akakhala kunyumba kwake ndikumamulingalira mamuna wanzakeyo mpaka atamulanda. Ndikukampa ndi pano kukhala ndi mamuna amene anali wanzako, umacheza naye kwambiri, ngati amaulula zinsinsi za mbanja amakuza iweyo, pano malingaliro ako unakhumba mamuna amene anditenga, ndipo nzalimba mtima, tidane tidane, koma ntantenga mamuna wabwinobwino ngati amene uja, mamuna oziwa kugula ufa ngati amene uja, mamuna oziwa kuveka ngati amene nditenga. Kuti kupala anthu enake malingaliro mwawo amakhumba choyipa. Baibulo likuti anthu oterowo ndi asoka. Ambuye atithandize. Akuti kukacha mama amakwanisadi kukachita chimene amalingalira usikucho. Mukunimva kondidomvera? Basi kuichalira usiku, kuikonza miseche kuija, kuikonza, kuilongosola, nde ndikukwanirisadi chimenecho, kupita ku nyumba ya munthu inache, kuchita kulawira mama, kungosukusula ulendo kwa munthu, kampesa, ndakupedzani amwe ali sinagoneya ajawo, kumamaganiza bwanji waiyambapo kukwaniritsa chimene usiku anachilingalira. Baibulo likuti uli ndi soka, mbale, sungasiyayi. Anthu ena kadana pano asemphana, iweyo ndi amene unalingalira zoyipa zimenezo mpaka wadanisa anthu, sakuyankhulana chifukwa cha iweyo. Baibulo likuti uli ndi soka. Kulingalira mimba imene ndatengayi, basi mwana amene mma ndikangoti wacha andipita kwawo kuti dokotala wazisamba ndipatse nditaye, ndayitenga mwa mistake. Iwe sumadziwa kuti zimene umachitazo zimabweretsa zosatira. Ndiye mimba watenga, ukuti ndachita mwa mistake. Okondedwa, mistake yakukamba iti? Baibulo likuti ukakangokwaniritsa chochi choyipacho, ndiwe wasoka, ndikuti palibe mtendere. Ndikamba ndinuyo amayi, ndikamba ndinu abambo, muli nyumba bwinobwino ndi akazi anu, kumalingalira zoyipa za akazi anu. Teko ndikukamba pano kutenga mpaka na mkono, mukumuyang'ana mkazi anu ali mtulo, ndikutenga mkonoja ndikugwira pakhosi nokha nkubweza, kulinga zimene zili mu mtima. Mama akucha mamuna waukali, mkazi kuyetsetsa, amuna anga mukadzuka bwanji? Azuka bwino amayi ako. Ei, Chalakwika nchani? Ausandifunse, ukundifunsa ngati wendani? Ah, mesa ni mkazi anu amene soka. Abambo muli mnyumba koma mukuganiza za zibwenzi. Bajeti yanu usiku wonse kulephera kugona, mukukonzera bajeti yaku chibwenzi. Nyumba mwanu mungobwesa kajumbo kazokudya zosakwaniranso, koma ndalama zapita kuti? Baibulo likuti muli nsoka. Ine ndikungochenjezatu zimene kumwambako kwalankhula. Baibulo likulankhula kunena kuti amasilira minda ndi kuyilanda. Apa mafumu sotu mukayiyankha nkhani iyi. Mafumu athu ali ndi mphamvu zomadziwala kuti iwo ndi mafumu, amayang'anira. Mphamvu izizi kwambiri zimakhala ndi mafumu, zomalanda malo, kusilira munda, munda utakhala waine, ngati anachitira mfumu amfumu Ahabu pomulanda Naboti munda wake wa mbewu. Uli pafupi ndi munda wanga wa mphesa mene munzilimamo mbewu, ma vegetable, anamulanda mochita kumpha. Ndikukamba ndi mafumu ambiri ali ndi mzimu wolanda malo. Mwina pamalopo anthu ena amene ayinaka malo atamwalira, amfumu munatchingira. Mwina ndikukamba ndi abambo, mayi amene ali pamuziwa, amuna anamwalira, ali ndi ana amene akaneka zilima mindayo. Inu minda yonse mwatenga ngati munthu kholo la pamuzi. Amalume, amalume, tamvetserani. Minda imene mwalanda, ngati simubwedzera amasiya nawo, ana akuvutika kusowa polima chifukwa cha ambuyawo. Munatenga minda yonse makolo awo atamwalira. Muli ndi soka ngati simubwedzera. Mukafa akakutenthani, akakutenthani. Mwanyamulanyamula malo, ana akusowa polima, ana anzukulu wanu. Ndikamba ndi wina, ana akulu ako unalanda, kusilira nyumba, nyumba imene inali ya chimwene anga imene kunthamangisamo mkazi. Nkukamba pano mkazi munanthamangisa, choka mmenemo. Mamuna ko anati siya, choka, nyumba ndi yathu. Ndi akakhala kuti munthu anachita kuloledwa kuti analola iwe zipita, choka, malo ano ndi athu akumtundu. Akuza ndani kuti ndi akumtundu? Anakhesa thukuta wokhewo, kunalibe mmene amakhesa thukuta kuti agule malo amene sukudziwa anayenda mu njira ziti. Tamvetsera m'bale, iweyo amene wadzuka ufuna ulande chuma chamasiye, mzimayiyo mukunchotsa pamalopo, mwamuza choka pano, katundu ndi wa m'bale wathu, m'bale wathu ali moyo, choka, choka. Pena mpaka nkukambirana tilenge kuti wampha ndiye imfa Justina ione bwino. Ndikukamba pano mzimayi mukumwesa zosamwetsetseka, ulule imfa iya Justina ione bwino, wapha ndiwe fa chamalowa. Ndikuti ngati mupitiliza izosalapa, ndinu wasoka. Ufune usafune, ndi wasoka, chifukwa katundu si wako, kumewe kukhala ngati wako. Baibulo likuchita kunena kuti amasilira nyumba ndi kuyilanda, kuyilanda nyumba ya mwini wake, anakhetsa thukuta ndi mkazi wake. Lero bambo, m'bale wanu amwalira, mayi mwazuka kumtundu, ana wazikakhala kuti? Andi kumene mukunthamangisira mzimayiyo kulibeko nyumba kuti akakhale. Nyumba ndi ya iyeyo, ino mukumulanda. Ndikambe ndinu anthu a mtundu amene mmalowolaso zimene zimazikonda kwambiri, koma ngati mmazikonda fa nchikhalidwe chanu nchoyipa, ngati simusintha inopemphera ndikufa muli mzimenezo, chilango chikubwera pa moyo wanu. Akuyankhula ndi Mulungutu. Aya, mtumiki, bwanji mukulankhula choncho? Iye ndi Mulungu, mesa tikuwerenga mawu? Muli nchikhalidwe choyipa, maso anu kumangolingana katundu wa mwini wake, kuchita kulembera zinthu zonse zili mnyumba. Mukafika inu, anthu amati mukubwera kuzacheza, koma mutatenga cholembera m'manja kumalemba, pena mmalemba pa foni, ati kuona firiji, eya, ndikuona uku kuli plasma, ndikuona uku kuli dishwash, uku nkuonako, ehe, ndikumalinga mpaka nkumane kuti kumakana ngoti wafa mwachanguyu, nditenga zimenezi. Baibulo likuti uli ndi soka. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Amatenga nyumba ya munthuyo mwachinyengo, munthu mzawo kumulanda cholowa chake. Akuti mmalanda zolowa. Ndibwereze pamenepa. Minda imene munalanda ncholowa cha nzanuyo, chuma china chake chimene anapatsidwa ndi cholowa, munalanda, mwalanda. Ndikamba pano anthu ena akakulira analandidwa zolowa zawo. Wina ntchito yake munalanda, munatenga. Munthu kupita mpaka kwa sing'anga, "Ndikufuna pa mpando umene ujachokepo, ndikhalepo ndine, ntchito inthere." Anthu amapita kwa sing'anga mpaka kulilandira banja kwa sing'anga. Tamvetsera, uli ndi tsoka ukukhala ndi mamuna ameneyo, ukukhala ndi mkazi ameneyo. Unapita kwa sing'anga nkulanda, zatheka, walandadi. Unathesa banja, zatheka, wathesadi. Ukukhala ndi mamunayo komanso mkazi ukukhala naye, koma pali soka ngati subweza zimenezo. Nde palibe mtendere, umayenda munthu wasoka kale, kungomalizira kuti ukangofa ukalangidwe, palibe phindu. Bwanji kungozisiya? Ambuye, nsakaononge chifukwa cha izi, ndipeze zanga zimene munandikonzera. Tikumvana uko? Ndidomvera Baibulo likulankhula mosindikiza. Tamvetserani, akuti chifukwa chake Yehova akuti, "Ine Yehova amene ndikukonzekera kubweretsa tsoka pa anthu awa. Ndikukonzekera ine Yehova tsoka, ndibweretsa chopweteka chachikulu chopotsa zimene muone chibwera pa inu." Andi akulankhulatu Mulungu, akulankhula Baibulo, achita kunena kuti chifukwa chake Yehova akuti, "Ine ndikukonzekera kubweretsa tsoka pa anthu awa." Aliyense amene akudziwa kuti ine ndachita kulanda chimene ndili nachochi, aliyense amene akudziwa kuti zanga zili apazi ndinalande fantatsirira, ndinadzikhumba mpaka ndinalanda, zimene zili mnyumba mwanga zonsezi nzolanda, zimene ndili nazo pamalo ano, malo onse amene ndikulima ndolanda. Ndikamba ndi mafumu amene lero malo amagulisidwa kawiri, olandira ndalama kukhala inu ya mfumu, osayinira malo kukhala inu ya mfumu. Ngati simulapa ndi kusiya zimenezi, kumwamba akakutenthani. Mafumu athu ali pa chiopsezo kumwamba chifukwa iwala za ufumu, kuti Mulungu anakusankhani muyang'anire anthu. Pano malo moyang'anira anthu mmazunzanso, mmachitira choyipa. Panopa mmalingalira zoyipa kuteko munthu milandu yake yene kuti awine, inu mmampanga kukhala oluza chifukwa uja wolakocho wabweresa ndalama kupatsani phwamwamwa, wabweresa kambuzi wakupatsani. Ndiye inu nkuzati ationa amene titi tijudulire milandu imene ayi, niyo tumukhonza, tumuwina. Oh, awina, koma kumwamba malemba bewo ndolakwa chifukwa akupatsani, awinira kulakwa chimenecho. Ndiye kuti mu mulandu wawo umene akaneka kalangidwa okha, inunso ndi amfumu nomwe mukayima pa chiweruzo. Munaweruza mwachinyengo, munalandira ndalama. Ndalama zimene munalandira zija, munthu ja milandu ija inali yake yoti awine, inu munaweruza mwaboza chifukwa cha ndalama. Tiyeni kuno kafera za inu ake. Siyani choyipa uko. Ndidomvera amama, musamalowelere za anthu ena. Akabwera wina wache ndi maboza ake, muza kuti ine ndinasiya kulankhula zimene zinakumana ndi Yesu. Zilankhula wekha, ndisakapse nkhani yosandikhuza, zikane. Akabwera ndi maboza nzanuyo, muzati Ngati mufuna zolankhula zamene, tibwere tisonkhane nawo, ayitaneni ndimvenso nawo pakamwa pawo. Akangoyamba, "Mmaona bwanji?" Mena kuti ndimaona bwino, ndilibe nawo chifukwa choti ndimaonera choyipa. Inu mmaona bwanji? Ndiye mwabwera, inenso ndizaona monga mukufunira inu. Sindifuna ndi chimwe, ndamva kuti nditsoka kulingalira zoyipa nkumanchitira nzako. Ndene sakhale mmodzi wa tsoka, ndikuopa chifukwa kuli chilako. Uzapeza kuti zimene ziyamba kuchepa khadi lotero. Ambuye atithandize. Baibulo likuti bwanji? Akulankhula Mulungu kunena kuti tsoka limene simuzatha kuzipulumutsa nokha. Ndiye kuti tsoka limene akubweretsa Yehova pamoyo wa munthu wotere, akuti palibe munthu amene adzadzuka ndi kuzipulumutsa yekha musokalo. Ndalama sizakwanisa kukupulumutsa musokalo, mphamvu sizakwanisa kukupulumutsa musokalo, sukulu sizakwanisa kukupulumutsa musokalo, ma PhD sazakukwanisa kukupulumutsa musokalo. Chilichonse chimene uli nacho khandi mphamvu sizakwanisa kukupulumutsa musokalo. Koma chokupulumutsa musokalo ndi kuvomera, "Ambuye, pepani, ndachimwa, ndikhululukireni, sinzachitanso." Pamenepo chipulumutso chidzaza, chifukwa chimene Mulungu akuyembekezera ndi mtima wolapa, ovomereza tchimo. Simungavomereza abusa ya. Mukanika abusa. Tili ndi azibusa ambiri amanama mu zina la Yesu ndi kumagona ndi akazi azitumiki. Tamvetserani azibusa anzanga, ngati mupitilidza pali soka, chifukwa chimene chimabwera mkati mwanu, ei, kanzimayi kokongola bwanji kamene kanzingo kakha ngati ndikumayenda nako, eya, khangati kuti kakumayenda ndine nka intercessor kanga, uku mukumagona nako, mukumagona nako. Tamvetserani atumiki ambiri, muli msoka, chifukwa ndi atumiki ambiri amene mukutumikira komanso kuchita zisembwere ndi azimayi amene mukuwatumikira. Kumadabwa kuti kodi mtumiki wa njongo yanjana ndi azimayi okhaokha, azibambo pa utumiki palipo, koma ubale waukulu wapanga ndi wa azimayi. Man of God opanga uchiyanjano kwambiri ndi azimayi, akamapita mphiri apita ndi azimayi okhaokha, koma pa mpingopo pala azibambo, pa fellowship ipo pala azibambo, mumapita nokha ndi azimayi kuphiri bwanji? Azimayi, samalani nanunso kutengeka ndi azitumiki nkonyamula Baibulo. Mwati amene wakwanira kukhala mtumiki, si onse amene anyamula Baibulo kuti watuma Mulungu. Mm-mm. Mm-mm. Ena anyamula Baibulo nzolinga. Okondedwa omvera, ha, Mulungu akuti mutumize ndalama ya seed ndi he ndilowe mphiri nkapemphere. Ha, Mulungu akuti mutumize ndalama ndikagula anointing oil amene ndilowe nayo mphiri nkapemphere. Anthu, ngati simuchita zimenezi, ndikuti chimene Mulungu akuchionetsachi chikupezani. Akuti mukagula, kulankhula Mulungu kuti nkupatseni ndalama mukagule anointing oil, ali olive oil, ndipite nkagonde, mtengo wake ndi 25,000 botolo kunoko, nde munditumizire imene plus ya transport. Phirilo ndikwera la Bunda, ndilowa la Mulanje, Mulanje nkatenge kuzoza kwakukulu mmene koko kufa kumene koko ndi Mulungu amankhula zamphamvu. Akukunamiza, usapusisike mbambo. Tamvetsera mtumiki, mneneri, ndiwe wasoka ponamizira Mulungu zimene Mulungu asanalankhule, nkumati Ambuye, pofuna kuabera anthu. Atumiki ambiri maso ali mthumba mwanu, samalani. Mauthenga ambiri anguyang'ana nthumba, asang'ana chipulumutso. Ndimafuna ndichenjeze, uthenga ofunikira ulalikidwe masiku osiriza ndiomuza munthu alape, asiye tchimo, osati aboleza. Aboleza bwanji munthu ali wochimwa? Aziboleza pati? Ndiye Baibulo likuti mkwiyo umenewo, soka limenelo, simuzatha kuchotsa, ndekuti ochotsa ndi mwini wake owikayo. Chofunikira kugonja ndi kulapa, kubwera kwa iye nkusiya choyipa, azachosa soka. Baibulo likuti inu simuzayendanso monyada, pakuti izakhala nthawi ya masauso. Kulibe kumanyada nthawi imeneyo, kulibe kunyada. Pano timanyada atu, mawu akumamva nkumachita kuna kuti amenenso ndani afuna aziti tayesa nthawi kupemphera. Kupemphera kwachani? Ife ife tinapemphera kale. A, ife tinabadwa chonchi, zopemphera iya, ife zimene simbali yathu. Simbali yanu. Pali tsiku lina kunyada kuzatha, kulankhula kuti simbali yanu zizatha. Mumalankhula chibwana, koma akubwera wini wake, mwini wake wakupemphera amene amatipanga tizikuwa chonchi. Zimaoneka ngati zamisalatu kamakuwa chonchi, koma ndimati ndilankhule kuti akubwera posachedwa mwini wake amene ananyankhula kuti ananga zindikuwirani kuzikoku, mukhale ngati zidole za anthu, ine ndakuyikani kumene muzikuwa. Koma pali tsiku lina limene kunyada kwawo ndizakuchotsa, sazanyadanso. Munthu atapha tsiku limodzi lokha, munthu kuphweratu, mbina zonse zichakukwiririkiratu, masaya onse kukwiririka, siku lopsa. Koma lisanabwere, Mulungu achenjeza. Simungalape kusiya choyipacho? Simungalape amama? Mukwakamirabe, mukupitirizabe, simungalape i. Koma uthenga umbale, Mulungu akulankhula zamphamvu. Simungalape mpingo? Simungalape abusa, akulu ampingo, aneneri, apostol, alaliki, atumwi? Ndinu mtumwi ndithu, koma side mwalowera simungalape. Zochokera pakama pano usiku kulingalira, mawa nkukwanirisa kuzichita zimenezo, koma pokhala nzoyipa simungalape. Wodala iwo amene amveche mawu awa ndikuna kuti, "Hey, Ambuye, mmene mwalankhulira, ine ndi mmodzi mwa anthu amene ndimachita zimenezi, koma chifukwa cha mawu anu ndakhulupirira." Muzaonongadi. Ndakhupa muyikadi soka posachedwa limene munthu sazatha kukwanisa kulichotsa. Ambuye, ndikhululukireni. Akhululuka. Koma ngati uchita makani ndi kuma mtima abe, kukula mtima, chifukwa masowa timakula mtima, mzanga, chikugwera chopwetekachi. Koma chisanagwe, chisomo chilipo, utha kulapa nkumuza Ambuye pepani, chifukwa zimene zikuyenda ndiwo ukuziziwa, zimene zikupangisa kuti ukhale ndi soka ukuzidziwa zimenezo. Mpatse Mulungu akukhululukire. Ambuye akudalitseni, okondedwa omvera, kufikiranso titakumana pa mautumiki ngati awawa ma Alachiwiri. Koma mawa ndi Sande tikumananso ku magulupu aja amene timalalikiranso za zina lake la Mulungu. Ambuye akudalitseni. Mwakoma nonse, mukhale ndi tsiku lokoma. Tikumanenso mangati mkwatulo suchitika, mu dzina la Khristu Yesu, amen.